Secondo classificato, Nardini Mirko. Bravo. E prima classificata, Pisa Ilaria. Brava! Vergognatevi. Vergognatevi. Brava Ilaria! Brava Ilaria, brava, brava. Ma parché i altri son gentiluomi. Parché mi ga promeso na cena de pese. Sì, infati. Fotografia che no.